Jõululaupäeval meil on alati tulnud jõuluvana ja toob kingitusi ja me sööme head paremat ja käime ka kirikus, aga sel aastal on meil eriliselt tähtsad pühad, kuna ma olen nüüd värske tädi ja meie jõulud saavad nüüd olema sellised eriti erilised, sest et minu venna lapsel on sünnipäev just 23. Nüüd see aasta ta saab 1-aastaseks, et siis on juubel kohe. Jõulud on ikkagi lauljatele väga töised ajad, aga ikkagi üritame igatepidi nii, et jõuluõhtul oleme kodus oma vanematega, oma perekonnaga, kus me istume maha ja lihtsalt räägime. Räägime ilusatest asjadest ja võib-olla lähme õhtul kirikussegi. Ning jah, need ongi minu jõulupühad ja alati ma olen kindel, et ma pean tegema igatepidi vabaks oma pere jaoks. Inimesed pigem tahavad jõuluajal tulla kirikusse kontsertidele ja meil Oliveriga ma arvan, et võiks olla selles mõttes nagu kirikutele väga sobivad hääled, et ma arvan isegi kui seal ei oleks võimendatud, siis me noh, võib-olla suudaksime laulda piisavalt tugevasti või noh, nii-öelda täita seda kirikut, sest kirik annab sellise akustika juba, et sa ei pea väga nii-öelda pingutama ja rasket tööd tegema selle oma peal. Ja samas jõulud on selline pühalik aeg ja pühade meeleolu võib-olla saab kõige rohkem kirikust kätte. Olen teinud minagi kontsertsaalis palju jõulude ajal asju. Et see päris ei ole see, et seal on omad repertuaarid asjad, aga kogu see õhkkond annab sellele asjale alati palju juurde. Ja seal on vist see ka, et isegi kui sa istud viimases reas, siis ei olegi oluline, kas sa nüüd näed meid või ei näe, et see muusika ikkagi kuidagi ja see atmosfäär ise tekitab sellise mõnusa tunde. Minu igapäevane eriala, millega ma leiba teenin, on siis ooperilaul ja teema seda siis Rahvusooper Estonias. Ja maailmas on niivõrd palju ilusat muusikat, mida on võimalik teistmoodi interpreteerida. Ja minu jaoks on see alati väga suur rõõm teha jõuludal just nagu nii-öelda siis kergemat muusikat, nagu siis nagu crossoverit, et minu jaoks on see väga tähtis. Ma küll ei ole ühes teatris tööl, aga ma nii-öelda teenin leiba nii-öelda muusikalidega, mis on ikkagi lavastuses, sul on ette antud täpselt, kuidas sa pead laulma, mida, mis iganes, mis stiiliga. Ja siis, kui me saame ise mingisuguse kontserti kokku panna, ise lood valida ja võib-olla, noh, kuidagi midagi teha natuke teistmoodi, siis see annab nagu endale mingit sellist värskust või jõudu juurde. Oliver? No rääkides Annalinest, siis Annali on minu jaoks üks Eesti kindlasti paremad lauljad ja see ei olegi üldse laulmises kinni, vaid just inimesena ja see, mida ta oskab pakkuda. Oliver on nii-öelda klass omaette minu jaoks, et ta on klassikaline laulja, aga samas suudab ka nii-öelda ennast mugandada natukene võib-olla kergemasse muusikasse ja jällegi inimesena lihtsalt nii nagu tore. Esimest korda, kui me olime laval koos, kas oli mis aasta? 98 või wow. Kuskil hüljatud lavastuses Linnahallis, kus mina olin täitsa noor ja roheline ja Oliver oli sama noor ja roheline, aga jõuliselt kuskil laua peal laulis oma mingit marssi seal. Jaa, olid ajad, jah. Ja, sellest siis me mäletame üksest päris palju. Sellest me mäletame, siis ma mõtlesin, et kes see poiss on ja siis pärast tuli välja, et läks klassikalist laulu õppima välismaale kuskil. Joo, täitsa Londonisse, nii et. No võt. Aga jah, aga tähtis on ka see, et kui inimesed kord, kui juba laval on koos laulnud ja seal tekib alati mingisugune keeme ja tunne, mida ei teki väga paljud inimestega. Ma arvan, et Annalinaga on meil see asi väga paigas. Ma arvan ka. Meie kontserid algavad siis kohe esimesel jõulupühal ja kestavad kuni 30. detsembrini. Täpselt seal vahemikus, kus võib-olla inimestel ongi kõige rohkem aega just käia kontserditel. Võib-olla enne jõule on palju sagimist niisama. Seal vahel on selline paus, kus inimesed nagu mõtlevad, söövad hästi, ei tööta, et võib-olla siis meie omalt poolt üritakski pakkuda väikest jõulumeeleolu. Ja võib-olla, kes on nagu liiga palju söönud jõululaupäeval, siis on nagu hea koht, kuhu tulla seedima seda kõike. Jah, ja kui teised pereliikmed on ka palju söönud, siis ka teistele pereliikmetele soovitud seda kontsert. Ikka hea rahulik seedimise õhtu.
läheb kulinaarist. No kindlasti tahavad inimesed kuulda jõulukontserti ikkagi jõulumuusikat. Aga palju tuleb kindlasti laule ka minu eelmisel aastal ilmunud plaadi pealt Pimedus on valge. Ja on ka kavas mõned sellised minule endale hästi lähedased lood. Meid saadab seekord ansambel, kuhu kuuluvad minu jaoks väga armsad muusikud. Taaskord jälle hästi positiivsed ise kõik. Ma arvan, et need poisid juba ise suudavad nii-öelda tekitada sellest muusikast midagi enamat, kui ta on lihtsalt noodipaperi peal, et nad on ikkagi muusikud suure algustähega. Oliver, kas sulle ka jõuluvana tuleb? No ma loodan, et tuleb. Päriselt tuleb, nagu jõuluvana mees nagu. Jah, ma väga loodan. Ma iga aasta loodan. Mõnikord käib, mõnikord ei käi, aga ma arvan, et see aasta tuleb kindlasti. Sa oled hea laps. Ma arvan küll. Ja sul? Mul tuleb iga aasta, kas ma olen hea laps või halb laps olnud. Mul käib jõuluvana siia maani. Mis mina jõuluvanalt ootan? Ausalt öeldes ega mingit kinki küll ei oota. Ma ei tea. Ükski kink ei ole nagu nii tähtis. Jah, need on ju ainult asjad. Jah. Et ikka häid soove ja häid mõtteid ja armastust. Kindlasti. Ja mõistlikust. Ja mõistlikust. Tähtis.